Nagasemeria kwane omwanchi umurigeria na kwabere kogotwara litko ligia kegima ne magoroba engia stokumera na asemesa ya mangana magia elinde ngomanye na ya basaki baito babere bakuyasangireria korwa chingongo inye chense manchi umurigeria ikaransa oike elinde tokumanye asenchera yoboikiranu ekero chire chitariki emerongevere na isato chumutenyo kianda umwaka bwechiri bubere emerongevere na isano nimeto manchi umurigeria na manga korekanire korwa chinsemo nabo igo ikaransa oike elinde ngoyaretere maseyemo kurugaiga ase getaseni gensoko ilionkomanye asenchira yoboikirano manchi umurigeria na mange tokwariganete ase omogorobo rero ekero chinga kyomugeni tabereka gwikirana ase studio chinga giturabe togosanganere igoro yechikosi chamaboko bari muri siko gari mobumaite bari twabeire tokorigereria chikosi echiga obuyabuaye mborobiobo na kyorabe gokwenyorera amabaga ase chikosi echo gosase chiskuru chobobundi manchi umurigeria na Nkerubo Frida na bali bakweneke bina chibicha neriogiria gukira sole asenchera ya bene na boigo asensemeria kabere ya studio tokobwatenere director Zack Felistas Kabendi Brian Achaka na boigo asensemende nigo tokobwatenere Sultan Obangi toska tonyegera ngwirantora sege kege kekerebosyo elinde tokomanya mange asenchera yoboikirano. Kigima mwanchi umurigeria ngokwarigania elinde ngomanya seyemo ali abasike beito batwariganire asomogoroba orero kuyachaka amaya yebire bigani otokuyachaka kurwase county ya Kisii asingo komanya bunanige county eyo yaliganire ochakora omoyega bugo chengera emyaka emerongevere isa ekiama gya ODM kyaba kego chakigwa okwana nabaliki bamangana maiga yokorotota egetige chigosori kya gusi ase omoyego yo orabe kogokorekana litkoria ijuma eikeye nigo muteneneri bwemeyega ase kyamekyo Junet Mohamed na boigo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati oiboigo ole oyomo bwabakonyi be kyamekyo nigo baereire buna siasa tirichigokoene kigwa gwancherwa ase litukelyo Murikito Pethuel Machini na mange chinga kikiama gya ODM kiarigan chigo chingire myaka merongevere kurwage chakiwa litukure juma ime county ya Kisii botana be kyamekyo nigo bonda bakwanire mirobire yo babekire nsemo ere kwene kibina omuyego yo nkokoreka nora senchirenkia serikali ya Kisii ya county ni ya ODM na tunasherehekea miaka 20 ya ODM. Kwa hivyo nataka kwamba tukaribishe kila mmoja ambaye atapata nafasi kuja siku hiyo. So we are coming here on Friday to celebrate with our government of ODM that's existing in Kisii County. Serikali yetu ya ODM ambaye iko katika county ya Kisii ndio tunakuja kusherehekea miaka 20 ya uongozi bora wa chama cha ODM ikiongozwa na baba Raila Amolo Odinga. Baokwana na barike mangana maya mwasorero nigo mugavana bwe county ya Kisii Simbarati oyore baigoyo mobo baraya sekyamekyo atebinene kiringa kyomego yo no gucingire kyamekyo korende turi mangana ge siasa asabona atebina ondete yorachi gwanchiro gukana siasa ro na nigo bona aborira bwatani be kyamekyo guchegwe sokya sobonge eri gucingire itskeriga. Lakini tunasema kwamba mtu yote ambaye atakuwa na shughuli nyingine atafute mkutano Nyantrago iko Mosocho iko hata Ugembo iko utaweza fanya mkutano yako kule, lakini mkutano ya Ijumaa atuongei siasa yoyote. There is no politics. Sisi tunasherehekea miaka 20. Tutakata keki ya ODM. Kwa hivyo wale ambao watakuja wakuje ni wana ODM
na wale marafiki wa ODM mkuje tusherekee, kwa sababu chama hii imekuwa mizizi yake kubwa iko hapa. Na it is a national celebration and also is a regional celebration. Delegations will come from all the 6 counties of Nyanza: Siaya, Kisumu, Nyamira, Kisii, Homa Bay and Migori County. This is where the celebration is going to take place for the region of Nyanza. And then national officials also will join us to do the celebration in Kisii. Azichinga kechecho nigo Junet Mohamed oyoro yambo bwatani bekia mekyo oyonero ikarana chinga kicha marigani yo akwanire gore kya mekia ODM na kigoka gikire myaka 20 mensi ya Kenya sebono abaribekia mekyo gyonse kurochinsemo abarachi wikarana sigetige chigosori kya gusie erigo chingira kya mekiga. Sisi tunataka kusherekea miaka 20 ya chama chetu cha ODM. Vile mnavyojua vyama vingi hawajafika bado miaka 20. Vyama chache ndio wamefika miaka 20 wakiongoza nchi hii kwa njia ambayo ya utulivu, kwa njia ya amani. Vile mnavyojua chama chetu cha ODM is a national party, ina wabunge na viongozi kutoka Mandera mpaka Busia, kutoka Hispania huko Migori mpaka Vanga huko Pwani, kutoka Rift Valley mpaka huko Western Kenya. So siku ya Ijumaa viongozi hao wote watakuwa hapa Kisii. Kuripoteria Ensoko TV kuraigo county ya Kisii, Ritira na Pethuel Machin. Mbia mwana sana umulikeito Pethuel Machini asogotwariganiria oroboti rwa senchera y'obwagare. Osikabosio asoroboti ronde nigo abarayi bali bagusira eserikali bakoragwa no mubunge o South Mugrango Silvana Siosoro, umuteneneri bw'abasubati me county ya Nyamira Jerusha Mumanyi, umuteneneri bw'abasubati me county ya Kisii Doris Aburi, mubunge o West Mugrango Stephen Mugaka nigo bagendete gwakira ekokomora ibwense Dr. William Ruto eliogochorwa asentunda ya kabere. Okwana chinga kibakora etaro asichinsemo aime county ya Nyamira nigo babolia omugusi gosira eserikali elioko enyorera amagendero. Boigo nigo bamuchia omugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyalibo asogotabwatesia eserikali na kubolia oyokoligie kirogo kyobora ibwense Dr. Fred Matiang'i wasoka isiko eliokoligia chikura. Mulikito Steven Nyarike Mbunde na mange. Asentunda yende nigerombe yogosira umuske William Ruto inse kemanyarugia tutam yakore mekutano ebere Nyamira litangani bachakiranya obe wodi yabokira ime ya North Mugrango asabo igoba enda bigege VTC me yabo Samare bunge ya West Mugrango tibese siko bagutia Kenya na inu bunabande ba North Mugrango bese chinchi basa ko enda isiko na inu monyorege ndemokonyora mokonya abantu baino eyore buyagosere bobe aiga kobumo bagendera kumurage byaro moske Fred Matiang'i aso gotatara Kenya ngima na kweranga umugusi nigabwente kobe serikali ime na hatari isiko sohero bawote wa mchakata chamfunguni mutaka chamfunguni Ruto abakoreme kutano n'abantu baye 16 dituko ero soro no ara ababa nyakundi na baba Jerusha ngokora turega atenda West Mugrango igore twaringe babasi na machoge Mutango rabono yani gakare naroko kindi gakare Turukana emikutano ende tato aro ncherioti ni gakare na akuru tero umuntu nandi nituzikaranse tekero tokonia umuntu okuruku William Samoei Ruto akerote getekero nchosoro ngani mo president ni unchukana na Kenya ngima asumo yego yekeranwa no mu majority whip Silvana Siosoro umuteni w'abasubati Nyamira Jerusha Mumanyi umuteni w'abasubati county ya Kisii Donya Doris Aburi umujumbo West Mugrango moske wakire Stephen Mugaka n'abarayibande bagusi ngati yabari abayikirana aseba eranga nyore gusi keganeti amagendero nerebuya ebere nyuma y'umuske William Ruto eriyo kwenekerwa hagati y'amagendero bagendete gosaba lakini tunasangaza serikali ya Ruto atoire mukono kuikana na tumusore atoe bintu bisebeta na abantu bara faita ya serikali tari baba abantu bano tumuhyago ngo waise komainwa
bagere mata bata agete kura bararuzi babo somba magenda butukena bogaso no mutaka twari bagere bona twangete mobere twangete omosigisi twangete omoiko na tele ras mabolie twangete omukamba bona ngayine ngai abasanga musani mtonori kyagara karokoroka nanga nore president njosoro nkoni ruto no mugusinde ndaite mongoro kyo mugusi omosigisi okoni omuntu okoni mugusi ongoro kyo muikoyo okoni mugusi ongoro kyo muturkana so that we appear national ekereke kyo nigo erombe yuiga bagendra no gosera bamenyi asinonye naigo mukatekista Nyangena Catholic nere hesokia maisomo rorena kumusira William Ruto eke mugako mulisi ajoretu igatebete ditukolie se batulirolio njitimo marasemere asemeremo bono moja kwa mwabe president ditukolie se batoroje ngo kotokorera nemeremo ikotari yare na bwate na muntu onde nere lakini ase bono iga ekito bwate ntuta mwada agi twateba na bange mole osoro ntoche tabanara mole kigamba boli gose kwa kole para moto hete gose no gose Beyonce Steven Nyarikembonde County ya Nyamira. Mbiamano sana umulikito Steven Nyarikembunde sogotwariganiria oroboti rwa Sinchira y'obwagari. Tingaki aborokiwa bagendete kweroberia bosibwo gukora amatemwa manene a KCSE nigo bono obosemya bwarurwe eliogwetanga nechimbwa cyogusamba chiskuru. Aya magega yebikorwa bya bwangoiga abwase chinyomba cyoboraro cyaborokigwa cyarorokanire gusambwa anenekegima asensemo yebunge yabobasi. Mugavana Simbarati nigaikirana ase skuru ya Buitanga reference iliokurwa obokonye gochia ase aborkiwa bali bintu byabo byayete chinga kenyomba yoboraro yabeteke gotongigwa bwangoiga. Mulikito Wycliffe Orenge nabakawikirana sinsemecho nabaigogotwariganiria ayakobwatia. Magiga iti skuru korakana konya gosambwa anana kigima asensemo yebonga yababasi bono nigo aborokiwa bairo basemya no nyene chikake chigabagandrete kwebekange eliko karama temwa manena KCSE yo mwakoyo abwase basabiri betange no gosamba chiskuru chiabo. Nataka niseme poleni. Shule ya Kianguli wanafunzi wengi walichomeka wakafa. Wale waliochoma shule hile serikali ilikamata wao wakashtakiwa, na waliposhtakiwa mahakama ikaamuliwa kwamba wote wanyongwe, hata yule ambaye alichoma pale, kwa sababu nasikia kuna vijana wawili ambao walikuwa wamefukuzwa shule walionekana hapa mchana. Tunaambia vyombo vya madola ambavyo ni DCI lazima vishughulike waone kama wao ndio walihusika ama kuna mtu mwingine. Kwana yo mugavana Simbarati ase skuru ya Buitanga friends ekiraje tarara eri kuri obokonyi asaborokiwa bali bayiretwe bintu byabo magega yenyomba yoburaro gotongigwa nigarati abasabira abantu bonse kaba maiso nagoswera onde bwensi obwata chitabi cyo gosamba je skuru. Abana baba affected everybody 134 ndiko na rate matters 134 sanduke 134 bed sheet wewe the choice 134 1100 wewe kuja mzee Kamito hapa mwalimu aniletee ripoti huyu mtu kamata yeye kwa sababu kuna mtu aliharibu kamera zile zilikuwa pale. Niko boiga bamanya bayiboli na barokiwa bonsi buna basa libona teriwe chikurwe ne county ekiagera nigo ya seneti we ne serikali nene eliatigale asaba bunge boka. Hii ni kazi ya national government. Hii ni kazi ya mjumbe. Mjumbe najua yuko safarini and I'm happy kwamba alikuja ama alitumana. Ninajua kwamba atapanga vile ile under emergency kit ambao wako nayo. Raundi hii tutapeana kwa sababu national government imesema governors they are not supposed to give bursaries. Itakuwa mambo ya wabunge. Nigo asingorera muna goikakore mirimo ne serikali anene nsi oburai bwayo musiki William Samuel Ruto eliareta magenderero ase county ya Kisii.
iga niko nyora asari mwonevi ngaye Mr. President na itukuru tore ushuru toe usanaberi 2027 ingari kari nonyene kero siasa chigenderete kubwatanse n'abantu bagendete kuyaregania asobo chorbu mwaka wa 2025 nikobona abasaye bonse basabirwe elinde besokia sobonge belikie buna bakichikura na mtu yeyote ambaye hajashika kura ashike kura inua bantu babitunga garazi ekura yeraundi no basiga torejeste tuike 1120 ono niga abantu bonse basabire ko bamaiso eri kumanyana ko basoera abantu bande bonse abo baratoke bagotongia kinyoba cyo buraro cyabarokigwa eri ko bachinga gichingia cyo gosoma anigo yatigera sonde bwensi obwate ebirengero byo gosamba kiskuru gotigali molioka ingo reporter ya Ensoko TV kurwa ase skuru ya Boitangare Friends ensemo yebunge ya babasi e county ya Kisii Eritriane Wycliffe Orenge. Biamano sana umulikeito Wycliffe Orenge asoroboti rwa senchera yoboikirano Oskabosio wikase county ya Nyamira ni goba murabamu abonya gusira umugavana umutangani we county ya Nyamira John Nyagarama babere bagwesokia nabo igokogenda mamincha ne chinkwa nabuna niko bakumuruani umusubati umutangani onyamira na uminyagarama asikolende bakoreranga niko baganetie kuagacha MCM asembera ya Nyagosira boigo niko batangire gosoa asobole mubo imeyatente bagokwana imeyanya Nyamira nigo basabire esiko gokia ase enka ya Nyagosira nagosaba abamenyi ba Nyamira amateyo tera bagekana muri cyo ito Steven Nyarikembunde namange abamuraba mwabo Nyagosira umuske John Nyagarama uyorenge umugavana w'umutangani Nyamira nigo besokiri bene nagote nabokongunga barabumba ariko murwania umusubati umutangani na uminyagarama asekorende bakweranga engusanano era rone eringa nigo family yatagete kubeka museum asembera ya Nyagosira asekorende basikire irisko etwatagete ko chikwaga museum yo enyomba yo somo gakagale agwese abana baikaranse telitangani bakagamba no mongino bakaigwana mongino ibona karacha na jitaka ruwa kagenda ngumbu wana abana bagadicide nao tigabagache emunsiam ekarawa ikiria mageno na nda magena yagacha karubwatwa anda karusigwa gasoki gujisiko neita togacha komanyanga omongino yo egenda tata kerete munsiam iye chikwagachwa nerina konyora onirio bole mobwo wana iga tosiekeire ntorikorora na wanu mugakaria sa atindekire kuna bamuraba mwabo bagokwana nabararia ime yo mucho Nyamira nigo abamurabu boigo bagenderere komoraga ebyara nao aseba muboliringa nere bya omongino yo mutangani kweratene ninga nasiki haretete abana bande hakabariki inseri yetari umugavana John Nyagarama batari ababyare barorokorengana na barabu documents njiri cyatume kuri wese serikali chikoro kigoro y'abana bo mugakondo complain wata abana ba nigo bayirirwa documents kino kire iga are kubori ngarende abo munare goja egera mangana yakwanu aere abana ka ile tabana bonyo ireti na ende nkya komentera abantu bandi ko state certificate na ndo koira abana bandi einenge nchembe ndo tutagete omongino yatusike asike na abana bo mugaka igapa elinde muna basikaine onye omongina kabwate documents chinde chikworo kinga abana abuna abaye gusomugaka namuborerete nabago chirenta nigo basabira umunyamira gotuguterare chingumanga family yo mugavana umutangani Nyamira nigo yabagekanire asa family ira neikaranse ngamwe gwa bagaka bakwande byasana ngana kitiga bachiche baikaranse babeke binto emesa baigwanane ebinte bitoko nakokwana abantu bande bari bayimokire bachakire kona goswachi media kona kongora abana banyagarama bobe sana igona ale ko baonya officially mwende mubwato kana mangane kamunalia
nonye tingo kwana gento kera against kera sana chi family chibere because nyagarama no mogaka orente tena omina omi mukanyagarama aise kobeka ibintu bya yemesa na aise gotwara abana ba chimia eyo ni goro yaye ngitokona gweswana ndiyaro lakini ebintu bibe kwa semesa bicho kwa soboronge indubone gento totagete tigachi cheiga ekara chirega to ikaranse tugeta tugamba mangana ayo and everything will get off. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira. Boskabosio abanyakiumbe bechisako emerongebere me county ya Nyamira nigo bono balene kibakwego kiria maiga yokonyora obokonyi wechisiringi chimilioni emerongebere wetera eserikali ye county yo umuyiga bukwena na chicheki guchia ase chisake echo nigo korekana alitukolia lero asegetikia Uhuru Gardens me county ya Nyamira eserikali ye county yo nigo yaereire kwirwa kwaye asogosira abalemi wetera asokwenekia okonyora kwa bwango wechilon asegitabo kyobulemi mulikito Linet Nyambane norobotiro ase enkwana y'omugabana Amos Nyaribo eyasomwa n'omuwaziri bw'obwonchorerya Bernard Maina obokonyo obwo nigo bwabwatukwa asogosirwa kwa World Bank gochi ase chisako emerongebere ase chiwodi chonsi imeye county eyo ekaba approved our funded to a tune of 1 million each ase litkolia lero twachiraiga koena na chicheck ase program tubwate wetera a grant kia World Bank se program tubwate na CDP program lero iga tuachire ko support chi sako echitwa registered kere ward na a program funded by World Bank abako yinde kuru inclusion grants ejanie gwansa chisake chiga bako register once babiri vetted baranambiere okay babiri registered wamna kurike concept a concept yenko endere process yaru kurwa sector ya na baka national government ase omoyegoyo bokorwa chicheki gochia ase abanyabyombe nigo boigo baborigwe kuigeka enibo eribache kwenyorera enibo kurwa aso moroberi oyo gochimutwaiga ntobaye ndoye kurunga matching grant ase chiwesa chirira toke ba saving ntoru chibesa chibuye kaine chiri basebiri nakegora fotocho nga matching grant up to a maximum of 5 million minetinga esako ego chikobeka chibesa gochego se 500,000 etokuba 500,000 gukwana omuwaziri bw'oburemi county eyo Paris Mungare otebire buna obuyamboreo ase ogoswa ebyombe egati obuyobwo nogosomigwa igoro yenchira yogotumeka chibese kwitena nas chibese chiga bakonyora mbabwenete ko mobilize abarimi abange egere baiche ase chisake chiga otokonyora nga efaida nero roko base ebyombe ebinge ko base byombe nalyo konyora to wikera abalemi raisi boniga nabaye guchicheck konyatu aba training yonse baetire nakibawe chiko otumia chibese chiga and after ba recruit abalemi abange ntotagete bakine bagenda ase producer organizations omuwaziri Maina nigo atebire buna eserikali ye county ya Nyamira nigo yeruete gosira abaremi gwetera value addition na nigo ababoriri abaremi gweso ya ase chisako eriba chikwenyorera obokonyi bwechibese gento toko encourage abaremi baitu ngeringa ekiagara kire ward bon nebwate sako buneyiga we are encouraging our farmers basoe ase chisakechi egere bafaidike banyare gokabesha kuruo na ende bairani ase faidensi nini egere banyare gokinyo oburemi bwabo chi value chain osebi melimbire tobegete bire on focus kieke mokiabona matoke avocado mabere na amnonye local vegetables ekawa so togotabanga as a county government was serikali ya Nyamira tutagete koranga kitogo boost obolemi ase chi value chain chigwetera ase program ngoripoteria Ensoko TV erietariane Linet Nyambane
Mwanchi murigeria korwa soroboti rwaye Linet Nyambane nigo tokwenyorera ribagali ogosoa ase omotimokomo keigo erinde tosiomie ase chituka keigo tokoirana ase ntunda ya kabere ntobe tugusanga amange ase turabe tukumurikira ariagane tokwene kigwa ase chinsemo oigo toskatonyegera ende gotengere kitasini gensoko. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shatleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyoma ao byobye bwekerengo kyayiguro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyogushalere bimeri amache chigenerator chisola panel amone chimachine chyogokenura amache boigo ngokunya bali bisima nkwagacha bali swimming pool na kugisibya nkoni bara malyogo yogokenura amache asumu cyobosongo Davis and Shatleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirenetie negedesenya kenege Kigali asamange bakiresimi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324. Nuganitiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakire byoboroso wikebye kirama nkoni tole chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane cyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'ubuya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umucyunyamira asamange tuakerisi migwetere namba 0714213424 Asamaria tankoro kwalis bosibori igaiga Noviki Hardware ego tukagaiga tente uko bari kan mwensi asamagoria rinsi Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatie chinde aboroki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chigwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekani ya geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenaba 0757331085 Kusetulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com. Samali tangoro kwa Jackson Omae wando mwalimu Mokonyi deputy principal at a college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Nguliole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asinjao.
nkoni tuli bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya nebintu byobesi aseribuli uraikerie nigo tugutukania umuco Nyamira n'obukoreri bwito n'obwokobokera twakire simu yase namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ebyomuco Nyamira mwesi mwariganyirwa. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchi omulyeria ngokwarigania ase ntunda ya kabere linde togenda gusanga amange imeyamaya imigetaseni gensoko. Oscar Bosio nigo omuyiga bwokomoenia eyamate ya Nyagusira Samson uyo manyakanite namboya yakorekana ase county ya Nyamira. Samson nigo anyorete omubasokano obwebara naboigo gusiria obugima bwaye chingaki amate yaye yatemete guturia obugima bwaye nonya nabarayi bali baikirana chinsemecho nigo barua engora yabo naboigo kuburia abalimi bekemeri yekawa koeneke buna ngwiranira bale obolimi bwekemeri kyo Mulikito Vincent Monda namange bakorwa engora yabase kanisa ya Adventista ya Manga Central umuganda nigo ikaransarro iri kumurera Nyagusira mboya takunya kuragiriria bagakambare kero umwana ya mugase irumuragirira gakie kero kwaragiriyo umwana gono gwategesa bande mbale bakoro umwana bande kwanya kumuragirira ya tupendaneni na tufanye yaliyo mema sisi kwa sisi. Tusilipe uovu kwa uovu, laana kwa laana, tubariki hata wale ambao wanatufanyia mabaya. Tuwe watu wenye huruma kama mzee Mboya. Kati ya bali abaikirana samatangayo na kuru engora yabo no MC we ward ya Munyero Peter Utachi ekyombekia matatu kyo mucyokisi abaki bikoroto kirangi kuro mucyo yobosongo chikondakta cyabosongo nabege kyombekia abonjere kiciro ya Miruka abarimu na abana be skuru ya Nyesa boarding nabege skuru ile ya Precious Hope Hekyombe kenene kyabangina nigo bayimukana kumusira naende kumureresia gwetera kurwero ngolyo mungina Onyagusira abwa samatanga omonyakero gobwekemeregie kawa niga ababorire bali bonsi banche toboremi bairane mugondo na gokora oboremi obu boikeranu esenge nchobono na bubu atokire bubu ate bitoki Nchenya mumboro yo mageto aige namba igorende kuna mwatogiri mboya nchase ke nyumbani mboya no mwana one unarigo sababa le mibane irana mugondo ekemerigie kawa gyangere kotwara kibese amirike baisugo itani chai igorende nariko basabaira na mugondo diyo boyo boli wa manywa mobekere chikawa chichere buya tete kawa ria rochere noru ekaroko mbori kibese kwa manyange ngombongete na ijengo ire chiro nenoru asomo yegoyo abanyenoro gongo nigo banyora libaga na kugikire borore serikali yo mugavano Nyamira Amos Nyaribo abwasaba goteba buna serikali yaye nigetigarite magega amangana Nyamira moroje baba no kende ngeyo nonyengo keye go yata yabe kakagena gasini ani eriyo gibunge kende ngeyo ma paro nganyo ire rogora moroje kia engere tikenya sabasi Vincent Monda Ensoko TV Nyisamanga Kitutu Masabai County ya Nyamira Omonchereria nabaigo murwaniriri wekero kyobo bunge kya West Mugrango Rogers Muturi nigasokire nakoraga byara asegati yabona bamarwa a second generation abo babeire bagotigwa konya ase okulindwa nigati yabana siasa imiye county ya Nyamira kagokwane kero kyogo chengere miaka 15 noyomo ya Nyamira Express ako imiyomo cyo Nyamira Muturi bono nigasabire serikali kuimukia egetambukero naboigo kumochia abanasiasa asogotunduba abaoni bamarwe gento kirire abasaya bange gusira ntuana korora engaki amarwa amabe
akurukwa second generation halko esumo ekonelwa bana baita bake buna yachakire koni gwe town ye ntagete gotebia abantu bali bonse piba usarama from the county government, the county commissioner, abaskali bonse piba libatenenete OCPD, OCS, amaruaya amabe achakire koni gwe town ye ningo yokoneria abana baite sumo ekiagera maruaya ase sume yao niwe yao ekoniwa una mulima Kenya abantu mbiriro bali ikiagera abana bake bali bairwe sume bakunywa bakunyara korosikesaku bakunyoma igo bakoba machara akurara chipara igo togotegerera abana baitu mbagendererete kwaegwe sumo nabarai na indundulega igatategererete na kia marua ali abwatwa yechi milioni ya 20 na kimonta tarabe kubyara igo ntate gotebia authority yaito ekolegasi abantu bali babe kubyara usento sebwegesa kugiito kia abagusi our young generation aboni gatubwenerete commenta na barabu bacha ko viongozi bya mambia lakini I'm afraid na butura bento tuara viongozi bya mambia onye abarai mbakonia mbagotiga amaru amabe esumo eoneliwa abana baitu nandikira umuntu mumekeri umuntu ukirakiri nje Rogers muturi ryogo lya West Mugirango tiniko genda gukira esumo kegendete koneliwa abana baite town ye igontagete gente getangani manye ngokoni esume na ningi atarabwateru Omonchereria oyo maserie tatheria sinyang'au kurwa asensemo yomote obichage yotoka ime wodi ya Kiumbu Nyaribari chache nigagendete kubarasara ene nanyorire maiga yabaibi koyesaga na etuka yaye obotuko bogokera rero nigaenekire binte binge koibwa ase etukeyo okwana nigaruro kuboria gochia ase onde bwensi oramanya se binte bibire amokonye nabo igokoboria serikali kwaeneke buna ngutinya bale oborendi ase chinsemecho wono mutana wekingo chandwa samatuka mangi n'abantu bamenyete gaiga bana biashara baminto bono utuko bwa rero na kirwesimu no bwatire ngotegi nayo iduka yabe yabuniro nanjinga naminya kagocha nanyora ngama ene ebunire barushya mabuta ko mwisho ningorete stock ngabeka bono nando nari ko pikyo nande bono yarongwanda muri system biyane abantu n'abasani bane nandi n'abantu bayibuli babo barega nchitinde tiko bakosa jubona bona imukia twembe ili yo mwana inchi nande serikali kanete nande nyore serikali ikunda umubusa ngosa bana aba bangira ni mito byane gaiga tiniko bakora kene bangira ni mito byane bibenga byenge asinye ncho bono nimba manyetera na basani bane chibesa konyora na koreire boda bonjori bwana ngokora talinga ngasi ndikire njengo kora mangana boda na konya kokora bonjori boko bakebuni kinyosi ne bonto iga mafuta na bangurete 25,000 ebintu bisaine bya 25,000 amafuta ikonyenko ayande konya naro lakini kumwisho ni nare the stock wono ni ndoche ni ngakire ani ni ndoche ni weto boro lakini rende chinguru nya sauko ninsa betenganya sana nankonye nande nandonyo na biokire lakini ngo saba na biashara atokora na siasa tayo yetu bwater na singi jaibu gatonya okora biashara e competition era gere biashara ne kenyoro kimoke go siasa tumenyeta sa yumuke Mwanchi umurigereria kurwa soroboti uri niyo tugoikira omoeri obo kumurikira mangana maya asebire biga kurinde buna nakurira bukarenga omugeni itobereka goikira na ase studio niyo turabe tugosanganere nchira kichiri turabe tugwekinya gwetira chikosi chamaboko nabeka gotosemia amange merobiri yabali babere bagokora chikosi echo nabo igonye kubwate ukugania goko enekia nga ngosore ase chiskuru chiri chikorwa amaigiri ayo igono ale ase
studio mwanchumulia nyakobwate ibolirinde lyonse nabo gututumira gwitira si mitandao yaito elinde tobeto gusanga nere korendelia nenkerubo Frida na bali bayeneke buna chibicha niliogira gwikira sole asenchira ya bene nere Felistas Kabendi bakobwatira na nere Brian Achaka Sultani Obangi na baigo director za kiria nenkerubo Frida toska tonyigera yenda kobwatia Ensoko TV obona buboroso ubumagosi